To aphrangsi neli Jiten Phangcho Jyoti Press ahin pen kadokave atum aphan setame neli ning aklong pen Christmas akardom pilo. Kardom. Lasi pini labangso achatai along macharso avideo selamsi kevanthu abang ke lahelo. Lasi neli labangso keklem kemesen aputhak anong pathengtung neli channel pen setame. Ladak 26 Duarbagori, ladak Dadhora PS angkang ladak Dipluso iji amondoli tame pini mondoli pen alanglitum mondoli keja atum aphan kachepanong pon is masap-o anong nam do, alanglitum pini karcho girja alongsi alangtum chipi ponlo. Si labangso aputhaksi neli labangso achatai along kapaklang ponji aphan ning hang pima kemesen akam keklem ke ilitum anong pathe pon nangji, ba paklang pon nangji, lapen rat aphan pachini pon nangji. Lake social media, Facebook, YouTube atum akam lo. Apotsi neli tame kethekdun long pen nening samlo je mondoli keja atum aphan nongnam kachipi. Labangso nongnam kachipi athe ke halaso along ta ketok dolo. Isi Korinth angdengpi 9 angdengso 9 along Arnam abanpur pulo je Moses along alo along lasonsi toklo je Moses toklo morona kepi achainong angtur rakri. Laso aputhaksi Arnam abanpur tame pulo je Isi Korinth angdengpi 9 angdengso 9 along labangso alam pachinilo. Lasi labangso alam ateng pensi dak Rongkangtui iji amondoli tame alangtum la 2024 aningkan mondoli along keklem Arnam aban Pastor Dhoni Killing aphan setame alangtum nongnam chipilo. Mondoli a-secretary hui pen Borsing Phangcho ahin pensi alangphan pi pajir ponlo. Lapen adunthu labangso mondoli along kebi kethe atum aphan kaiketa lun lam kepangchok longji lapen Arnam hastro angdeng kaiketa kebihek pen mo saruan ta kachiniji aphan alangli kethan kachepaduk Sunday school a-teacher kethan chepaduk nailo John Phangcho alangliphan ta mondoli pen alangliphan panong ponsi pini mondoli a-secretary hui pen alangli deng pensi pi pajir ponlo. Lapen chowkidar Jiren Phangcho alangliphan setame mondoli pen panong ponsi alangliphan ta mondoli a-secretary hui arideng pensi pi pon pajirlo. Si lahai hai aputhak neli kethekdun long kemesen apotsi neli labangso achatai along nanglitum aphan Karbi arat atum aphan paklanglo. Lasi choro nangji, lason thaksi Arnam aban atum aphan kamatha kipi kepajir ke mepiklo. Lapen labangso pini kesang arni akarcho girja along jumisen Arnam alam kethan arju pon longlo je, lasi deacon ani pen jumisen Arnam alam long ponlo je, monit atum de pen henlo. Lasi de pen epak pen ajoksi bang aphan ta pasung thek, emethang ta chepasung thek. Mate de pen ajoksi hem angbong ta chipri phun thek. Mate ilitum party angbong, group angbong setame chikak, chethak phun thek pema de kechokche pen ajok. Lasi de kechokche aputhak apot itum ade chirim nangji, itum ade anem che-en nangji pu hastro angdeng along, James along heihei ketok aputhaksi pini jumisen pen alangli hui pen than ponlo lake. Neli kethekdun long. Lapen keja atum aphan keklempi, keja atum aphan man kipi lapen kachematha theklongsi neli labangso achatai along kevanji aphan ning hang. Apotsi labangso achatai along vanlo. Lasi kadokave atum aphan tame choningrilo, ilitum do-an akhi pen, do-an ason pen, pini Arnam aban atum aphan chepi nangpo, chepajir nangpo, lapen Arnam ardom pi nangpo, lapen non kevangji a-Christmas 25 setame ilitum kardom pensi do nangpo. Laso aputhak tame nanglitum aphan ta ningthe ponlo je labangso aningkan angbong kadokave ilitum keduk kesung kepho pon ta dolo, kangchir kalang ita do ponlo, keso ke-un ita do ponlo, lapen kave ason kedorde ason ta chetong ponlo. La kadokave ta Arnam akanghon pen pini mesen pen ilitum labangso 25 Christmas tame ilitum talon pon lonang. Lapen ilitum apindeng mepik pen le Arnam nangkedengji kali. Ilitum along pen achoi ape ri, ilitum ape ri pen le Arnam ke nangkedengji kali. Ilitum do-an pen kedo-an ason pen ilitum aning ingthir-et pensi labangso Christmas mate labangso Arnam aprogram aphan Jisu Khristo aphan itum jongsi kero karchodun pen, ining cheparong pen jongsi dengdunlo pote lahenlo Arnam ke akenanglo. Lasi ilitum apindeng kali, ilitum akhi kali, Arnam nangkiri ke ilitum aning, aning si nangkelang si kadokave tame, kave ason an tame ning chepa-oi-e ra, lapen kedorde ason anta chebohong hera, non kevangji 25 December arni abangke do-an akhi, do-an ason, kedo-an pen ilitum ning cheparong ra labangso Christmas talon lonang. Kardom.